Цхьанна цхьаъ ала гӀертарг цо ала хьийзочун меха верг ву. ТӀадамех хӀуттуш бу Ӏам а, цхьацца кибарчиг дӀаюьллуш дӀахӀутту са а, иштта жим-жима дечухула доккха гӀуллакх а. Хьере хьаьжжина бен хуьлийла яц дама а, хьекъале хьаьжжина бен хуьлийла яц къамел а. Ахь аьлларг ца аьлла алар гӀоле ду, ахь ца аьлларг аьлла олучул а. ХӀара дац шен, важа дац шен бохуш леткъамаш беш верг, хьоьга и доьхуш верг ву, я ахь и шега дехна кхоьруш верг ву. Адам довза дезар, и шен-шен меттехь лардан хаа дезар дуьхьа ду. Ахь аьлларг хала ца хетар, хьуна и ала хаарал совнах, ахь и муха аьлла хаар ду. Вевзачу ца везачул ца вевзаш висар тоьла. Нехан шеца йолу юкъаметтигаш ца йовзар шен доттагӀа, шен мостагӀа ца вовзар ду. Ирс хӀоранна хетарг ду.